Ha? Ano ba hawak mo na yan? Kiss mo na si Mama! Kiss mo na si Mama! Kiss! Kiss mo na si Mama! Wow! Na? Wow din. Aba. Aba. Beautiful eyes daw. Beautiful eyes. Musuhan daw si... Musuhan mo daw. Musuhan daw. Ganun na. Haba ng uso. Beautiful eyes daw. Sige, sige. Beautiful eyes daw. Ah. Bibi. Beautiful eyes. Uy, dadan siya. Mama. Mama. Mami. Sakay ka sa motor. Beautiful eyes daw. Ano? Beautiful eyes. Baby, tagan dito eh. Yeah. Beautiful eyes daw. Beautiful eyes. Ayaw. Ito. Oh. Beautiful eyes daw. Punta ka daw kay Mama Mary. Oy! Dito! Beautiful eyes. Beautiful eyes daw. Uy! Hey. Ah, Isa pa nga. isa pa daw. Ano lang na yung regalo? Hindi na maaasikaso bukas yan. Ano? Ayun o. Oh, paulan daw. Mami, hindi pa kinakasal. Padaan mo na ng bukas kahit kilawari. Kailan ba kasal? Bukas pa. Kaya nga, alam mo masama nung i-advance yung... Mami, masama nga. Hindi pa tapos nung kasal. Pagkatapos man lang nung kasal. Mauna, hindi mami, ano yan, hindi mami birthday party yan. Kasal yan. Pagkatapos ng blessing nung kasal, pagkatapos nung ano. Ina nga. Beautiful eyes nga, oh. Beautiful eyes. Bye-bye daw sabi ni Bye-bye daw. Tintin. Bye-bye. Bat! Uy! Yeah. Likot. Uy, headbang. Rock and roll. Na. Mimi. Mimi. Dito, dito. Samanta. Attention, battery low.